Happy ka? Look at my wrist, look at my drip. Hopped in the Benz, iced out bossy chick. Run it up, this life lavish, simming up. I'm in my bag, can't get enough. Working on me, never letting up. I'm in my bag, just cop the Jag. Pull up the maps, off to the racks. I can even fathom the cash I'ma spend. Spin a little bag just to drip like this. Drop a big bag, iced out on my whip. Flooded out diamonds, ice my wrist. I just flooded my wrist. I just flooded my wrist. It's my birthday, it's my birthday. I know I deserve it. I'ma put these APs on. I'ma spoil myself. I'ma shop until I drop. I'ma enjoy myself. I just flooded my wrist. I just flooded my wrist. It's my birthday, it's my birthday. I know I deserve it. I'ma put these APs on. I'ma spoil myself. I'ma shop until I drop. I'ma enjoy myself. When I pop out, I'm gon' pop out on the scene like wow. Used to hate me, now they love me. Better move around. Kamusta po yung birthday mo po? Sila pa. Happy ka naman po? Papa. Paano ka happy? Ha? Paano po ka happy? Damihan. Paano? Patingin daw po ng happy mo. Patingin po ng ano po yung pinaka-favorite mo sa birthday mo ngayon? Ha? Ano nga? Ano nga ang pinaka-favorite part mo sa birthday mo? Mga kalaro ko. Wow, yung mga kalaro mo po. Happy ka po sa mga kalaro mo. Papa. Madami kang bisita, ano? Happy yun, yung madami kang bisita. Nag-thank you ka na po kay mama mo at kay papa mo? Nag-thank you ka na po? Hindi, Papa. Oh, mag-thank you ikaw kay mama mo, mag-thank you ikaw po. Oh, kay papa mo pa, mag-thank you ikaw kay papa mo. Bakit? Bakit? Nag-iinis po kasi ako. Anahin Anihin? istorbuhin. Istorbohin! Ikaw pa yung istorbohin. Di bukas na lang, mag-thank you ikaw kay papa mo. Nasiyan Lasing. Kaya nga, bukas ka na magti-thank you. Bukas mag-thank you ikaw kay papa mo. Iya? Iya po. Iya nga. Iya po. Diba? Mag-thank you ka. May mga nag happy birthday sa'yo doon sa post ni Mami Ruby. Mag-thank you ka sa kanila. Thank you pa. Sa pag-greet sa akin. Sa ka. Hindi maintindihan sabi. Dapat may gift sa'yo. Ako, okay lang po yan. May naman po kasi akong gift eh. Ah, Okay lang kasi may natanggap na siyang gift. okay na yun. Bait naman ang baby. Hi, andyan Babay ka na, babay ka na. si Mami. Si Mami. Punta na po siya ngayon. So, kamusta naman po yung birthday mo kahapon? Okay lang po. Masaya ka po? Hoy, Okay po. Apa. happy ka po? Mag-thank you ka sa mga sa mga nag-greet sa'yo. Thank you po. Kiss mo sila. Oh, sungitan mo na lang sila. Tarayan mo sa sila. Ha? Papalitan ka talaga. Ay, ba na yan?